Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że tak wiele osób mimo wszystko, mimo tej pory i tematu chciało posłuchać. Chcę wam tylko tak zagaić dzisiaj projekt Cyber Informed Engineering, czyli sposób na dziurę kompetencyjną cyberbezpieczeństwa przemysłowego. Nie całego cyberbezpieczeństwa, nie ratowania świata, tylko tego, co może nas czekać i co powinniśmy zrobić i dlaczego ten projekt daje nam jakieś szanse. Po pierwsze wyzwanie. Świeżutki raport World Economic Forum na temat rozwoju talentów, na temat tego, jak wygląda dzisiaj to, z czym się mierzymy. No i słuchajcie, do 2030 roku będzie brakowało 85 milionów specjalistów cyberbezpieczeństwa. 85 milionów na świecie. W Europie już dzisiaj brakuje 1 milion etatów. Czyli brakuje 1 miliona osób na etatach związanych z cyberbezpieczeństwem. Rozwijają się wszystkie technologie, o których dzisiaj Marina też wspominała, zresztą wszyscy o nich mówią. Od 5G po różne smart meteringi, wszystkie inne rzeczy, które ja mówię tylko o rzeczach, które dotyczą nas w automatyce. To jest realny problem. Wyzwanie numer 2, no nie. IT security to nie jest to samo co OT security. To nie jest ta sama osoba. Marina o tym mówiła rano. Nie możemy tego tak przekładać. To są zupełnie inne cele. To są zupełnie inne wyzwania. To generuje na nas potrzebę patrzenia na świat i nasze zadania, które wykonujemy w zupełnie inny sposób. I kogo my poszukujemy? I właśnie kogo będziemy poszukiwać w tym OT Cyber Security, czy ICS Cyber Security, żeby zapchać tą dziurę, może nie 85 milionów, może w automatyce aż tylu nie potrzebujemy, ale niech to będzie 10 milionów. Jak my to pokryjemy? I wyzwanie numer 3. Każdy zna ten V-model, czyli model tworzenia produktów czy tworzenia systemów budowania. I gdzie tak naprawdę najczęściej zaczynamy rozmowę o cyberbezpieczeństwie, kiedy mówimy o systemach przemysłowych? Ja wiem, że jest coraz lepiej, ale gdzie jest najczęściej? Najczęściej tutaj. Przetestujemy i nagle otwierają się oczy. O kurczę, ale syf. Pootwierane wszystko, nic się nie da zrobić. No ale to już jest troszkę za późno, żeby zrobić redesign. Czy produktu, czy systemu. To kosztuje pieniądze. Więc udajemy, że tego procesu nie ma. A najlepiej, gdyby on był tutaj. Na etapie wymagań, ale nie wymagań, o których też dzisiaj było dużo mowy, KSC czy innych, czy jakichś takich górnolotnych, tylko realnych wymagań, jak budować produkt czy system automatyki przemysłowej. Co on ma spełniać, jakie są jego role. Więc kto to robi? Tego nie robią eksperci cyberbezpieczeństwa. Przecież ekspert cyberbezpieczeństwa, taki klasyczny, może nie posiadać tej wiedzy. Więc to muszą zrobić inżynierowie. To jest miejsce dla twardej wiedzy inżynierskiej, twardej wiedzy automatyka przemysłowego. I jaką odpowiedź na wyzwanie zbudowano w Stanach Zjednoczonych, ale to nie jest tak, że tam wiedzą lepiej, czy mają mniej problemów. Departament Energii poprosił Idaho National Laboratory, żeby się tym zajęli. Znacie wszyscy, to jest to miejsce, gdzie się tworzy większość naprawdę twardej inżynierii systemów przemysłowych. I co im przyszło do głowy? Że nie możemy patrzeć na tylko kształcenie kadry cyberbezpieczeństwa, ale właśnie na dobrze wyedukowanych inżynierów. Że inżynierowie muszą mieć z tyłu głowy cyberbezpieczeństwo, kiedy wykonują normalnie swoją pracę. I jakie filary nam przyświecają w tym projekcie Cyber Informed Engineering? Świadomość, edukacja, rozwój produktów, zajęcie się aktualną infrastrukturą, która jest stara, jest insecure by design. I te dzisiejsze takie opowieści niektórych, że to jest secure by design, secure by default. No w przemysłówce, secure by design w systemach sprzed 30 lat. No, ciekawe jakie. I
to, co chcemy rozwijać, te wyzwania, które przed nami są. Ale co się okazało, że jest kluczem do rozwiązania tych 3 wyzwań, o których na początku wspominałem? Właśnie edukacja. Bez tego nic nie zmienimy, nie zmieni się nasze działanie. Bo tak naprawdę edukacja będzie oddziaływała na to wszystko, co chcemy zrobić. No ale jak tą dziurę załatać? Przecież nie wykształcimy przez 4 czy 5 lat takiej ilości ekspertów, która nam pozwoli to wszystko pokonać. Szczególnie jeżeli będziemy patrzyli tylko na ekspertów od cyberbezpieczeństwa. Więc co sobie wymyśliliśmy w ramach tego projektu? Że będziemy kształcić inżynierów. Że celem naszych działań są inżynierowie i edukacja inżynierów, automatyków, elektroników, inżynierów software'u. Że to oni muszą mieć w trakcie swojej pracy z tyłu głowy zadania cyberbezpieczeństwa. Przecież po co kształcić dewelopera czy inżyniera oprogramowania w obszarze cyberbezpieczeństwa jako czymś dodatkowym? Nie. Niech on będzie wiedział, że jego software ma być dobry jakościowo, że ma spełniać pewne wymagania nie cyberbezpieczeństwa, tylko zwykłej jakości kodu. Jak on to będzie rozumiał, to będzie realizował zadania cyberbezpieczeństwa. Jak elektronik będzie wiedział, jak projektować hardware, że odpowiadał na aktualne wyzwania cyber, to niepotrzebny jest drugi inżynier cyberbezpieczeństwa. Wystarczy on ze swoją świadomością i swoją umiejętnością. No bo co? No co będziemy kształcić ekspertów cyberbezpieczeństwa w wąskich dziedzinach? Ten będzie ekspert cyberbezpieczeństwa od software'u, ten od hardware'u, tamten od sieci, ten od firewalli, a tamten jeszcze od czegoś innego? Nie. I to jest właśnie to, co chcemy zrobić. Po pierwsze, wpisywać się do istniejących standardów cyberbezpieczeństwa, do istniejących standardów edukacji i kształcenia, do istniejących programów kształcenia i chcemy to wszystko rozwijać. To jest to, nad czym nasz projekt dzisiaj pracuje. No, ma on oczywiście wiele, jak widzicie, pryncypiów, które są kluczowe, ale ja chciałbym tylko kilka pokazać, dlaczego tak kształcimy inżynierów i chcemy tak kształcić inżynierów. Po pierwsze, żeby rozumieli konsekwencje swoich działań, czyli co się wydarzy, jak nie będzie bezpiecznie, jaki proces się zatrzyma. Żeby oni to rozumieli, że oni nie muszą rozumieć cyberbezpieczeństwa, muszą rozumieć w automatyce, że jak coś się wydarzy, to nie będzie procesu. To jest proste. Prostota rozwiązania, design simplification, to jest istota. Im prościej zbudujesz, tym łatwiej to ochronić. Tym masz mniej do ochrony, no bo im więcej feature'ów, tym więcej wyzwań z ich normalnym działaniem. Niezależne oceny czy Planet Resilience. Jak zmienić co jeśli w nawet jeśli. Bo co w automatyce? To dzisiaj o tym Marina mówiła, zresztą później było wiele też o tym w prezentacji. Że co z tego, że coś się wydarzy? Przecież może to w ogóle nie mieć żadnego wpływu na nasz proces i proces się będzie dalej odbywał. Bo po prostu musimy to zrozumieć. Dlatego to wydaje się być istotne i kluczowe, żeby na tych pryncypiach kształcić inżynierów. No i przygotowaliśmy podręcznik wdrożenia, czyli to jest ten model nie taki w stylu wielu europejskich przepisów. A macie taki wymóg, to sobie go zróbcie. Tylko jest wymóg, jest cała strategia, a do niej jest strategia implementacji. Pryncypia na generalnym poziomie, jak widzicie. Później każde rozpisane, co trzeba zrobić, jak kształcić nawet swoją kadrę inżynierską, którą już mamy na pokładzie. I co zrobić w poszczególnych obszarach, gdzie to ma znaczenie. Jest to takie trochę amerykańskie, łopatologiczne pokazanie, co w każdym obszarze oczekujemy od inżynierów. Tu wszystko to jest dostępne, każdy może z tego skorzystać. To jest projekt tak samo otwarty jak wszystkie inne, do których przystępuję.
Jakie są wartości tej koncepcji? Po pierwsze, w tej całej koncepcji zrezygnowano zupełnie z języka IT security. W ogóle nie mówi się o IT security, nie mówi się o ochronie danych, tylko mówi się o inżynierii zorientowanej na konsekwencje. Żeby inżynier zrozumiał, co się stanie, jeżeli jego obszar przestanie działać poprawnie. I on ma tylko to rozumieć. A czy to był atak, nie atak? Co go to wzrusza? To nie jest jego zdanie. On ma wiedzieć, jak to zrozumieć. I wykorzystujemy właśnie klasyczną inżynierię w celu wyeliminowania zdarzeń. My mamy taką skłonność do tego, że do naszych systemów musimy dokładać jeszcze... Mamy system, który jest niezabezpieczony. To zamiast wykorzystać jego właściwości fizyczne, wydzielić tą sieć, to my dokładamy kolejne zabawki security i mówimy, teraz ona jest bezpieczna. No nie, tylko jak dokładamy każdą zabawkę, to musimy mieć do niej administratora, musimy z niej korzystać, musimy ją utrzymywać i musimy sprawdzać, czy ona w ogóle działa. Więc im więcej dodajemy, tym jest gorzej. Dlatego klasyczna inżynieria. OT to jest domena inżynierów, a nie domena myślicieli z innego obszaru. I skupiamy się właśnie, ten projekt jest właśnie skupieniem się tylko na inżynierach i technikach. Bo zobaczcie coś, o czym zapominamy. Kto utrzymuje nasze systemy przemysłowe? Kto utrzymuje w fabryce te wszystkie rzeczy? Technicy. To on chodzi, pilnuje, żeby to działało, żeby ten switch przełączyć czy coś. Rzadko chodzi inżynier. Się okazuje, że tych techników mamy coraz mniej, a oni też muszą rozumieć, jak wygląda ich praca. No i kulturę bezpieczeństwa. My kulturę tego cyber wprowadzamy do projektu, do naszych programów nauczania. I tak już w 5 uniwersytetach technicznych w Stanach Zjednoczonych tak się kształci inżynierów. Nie osobne przedmioty dotyczące cyberbezpieczeństwa, na przykład rozwoju oprogramowania, tylko w trakcie zajęć z rozwoju oprogramowania są tylko wpisane dodatkowe elementy. Słuchaj, powiedz jeszcze o MISRA-C, o testach statycznych kodu. Tylko powiedz, żeby ten inżynier wiedział, że kiedyś to będzie czekało, że to nie jest osobny silos zastrzeżony do wielkich ekspertów od cyber, tylko że to będzie ciebie czekać i ty powinieneś być tego świadomy. Więc to jest duży projekt. Wydaje się, że będzie jedyną sensowną odpowiedzią na ten brak. A w automatyce będzie odpowiedzią na to, że nam nie brakuje ludzi, którzy mówią, że są ekspertami cyberbezpieczeństwa, tylko brakuje nam inżynierów, którzy się faktycznie tym cyberbezpieczeństwem będą chcieli zająć, będą chcieli operować w tym obszarze także. No i to tak naprawdę o tym projekcie tyle i zapraszam do kontaktu, jeżeli ktoś może albo bezpośrednio przejrzeć sobie stronę na Idaho National Laboratory, stronę tego projektu. Jak ktoś ma ochotę, to zapraszam do kontaktu ze mną, podpowiem, gdzie poszukać materiałów i jak sobie z tym poradzić i jak to wykorzystać także w swoim zakładzie do tego, żeby edukować swoich właśnie inżynierów. Tych, którzy na co dzień opiekują się systemami automatyki przemysłowej.